culo! ¿Qué chucha me miras, conchetumare? ¡Oh, no me violes! ¡Por favor! Mira bien, hijo de tu p... Soy médico, güey. Relaja tu puta mente. ¡Ni verga! ¡Ni verga, güey! Relaja tu puta partida, si no te voy a partir tu madre 10 horas de perro. Te tengo en tu casa, ¿eh? Te voy a romper bien el orto. Espera, ¿qué mierda? ¡Concha tu madre! ¡Chinga pa' tu madre! Me duele el culo. Que te calles la boca y ponte a chupar ahí.